Wéh, adi ambéyan kéto, apa jalan apa ambéyan? Medal, medal, palebur bangun listrik, wengi sekali kami ngapi wénten baos, lurus, lurus. Yén ten kemanah antuk titiang. Nah, kéngkén pada aku lagi jero cicing mesin plastik di jalan. Bah, sinawang. Adi kalau jalan arah, sinawang ibu pejabat. Oh. Ting, ting. Aduh, gitu. Mau minta dulu di jalan dua. Tadi jangan. Sampun suwé, Bok Dwagung sampun niki. Oh, rambutnya. Ini nih, suwun ngajak batel. Mau minta dulu di jalan dua. Malih jebos busan pentas, ngiring nyalonarang. Iya, Pak. Di jumah. Ini lagi rangda. Rangda. Pandu nih. Wah. Jalannya. Saksana. Oke. Langsung Déwi. Luar. Oke, oke, oke. Saksana, oke. Buka celana. Luar. Suwé sih. Nah, lagi, nah, kan, wah, sing. Kena cang Pak, kena cang jauh, udah aja ngurus. Nah. Udah, Agung. Sampun ten kuat, ija. Ten kuat, udah. Uling ibi, ai. Uling ai minggu, titiang sampun di Jakarta, di ibi mulih, pesipuk. Petawang titiang Dwagung istri kenyel mabanten, pedalem.